Riperile a languseni maxelo ya hina namuntlha ku ta kha ku ku va ku ri na maxelo ya kahle loko hi languse kona kwala a Western Cape la nga ta kha ku nga ri na swilo swo tala leswi nga ta swi kha swi humelela kambe ta kha ku moya lowu nga ta wu ri kona lowu hi languse kona kwala xifundzenikulu xa le Mpumalanga kambe eka madyambu ya namuntlha maxelo ya ta kha ku ku saseka kona kwala xifundzenikulu ku ta kha ku ritshwa leri nga ta va ri kona kona kwala va Upington ku ya fika na kona kwala va Carnarvon na tindhawu tin'wana ta kona kwala a Eastern Cape la nga ta kha ku ritshwa eka siku ra mundzuku na madyambu ya namuntlha kambe ta kha ku moya lowu nga ta va wu kha wu hunga kona kwala Cape Town la nga ta kha ku moya wo kufumelela nyana lowu nga ta va kha wu nghenelela kona xifundzenikulu xa le Gauteng maxelo ta kha ku va ehansi Johannesburg ka kona kwala Pitori hi nga rivali na kona Bronkhorstspruit kona ku ta kha ku maxelo la hansi nyana ku langutisa Springs kwala ka 18 wa ti-degree kambe xifundzenikulu xa le Limpopo maxelo ta kha ku saseka ku langutisa ku kufumela ku langutisa Bilavila xikan'we na kona kwala Thabazimbi Lephalale Giyani ta kha ku maxelo yo saseka kona kwala ka 24 Messina xikan'we na kona kwala Phalaborwa na le Burgersfort maxelo ta kha ku saseka Tzaneen ta kha ku kufumela kwala ka 22 wa ti-degree kambe xifundzenikulu xa le Mpumalanga maxelo ta kha ku saseka na kona ku langutisa maxelo ya kahle loko langutisa kona kwala va Middelburg Lydenburg xikan'we na kona kwala Skukuza maxelo ta kha ku hisa kwala ka 27 wa ti-degree eMkhondo yi ta kha ku kwala ka 19 wa ti-degree kambe xifundzenikulu xa le KwaZulu-Natal maxelo ta kha ku kufumela na kona va Kokstad xikan'we na kona kwala va Vryheid Ladysmith na yona ta kha ku maxelo ya kahle Richards Bay ta kha ku hisa kona kwala ka 24 wa ti-degree kambe xifundzenikulu xa le Eastern Cape maxelo ta kha ku saseka na kona ku kufumela loko langutisa kona kwala Graaff-Reinet Cradock na yona ta kha ku maxelo ya kahle ku ni nga rivali na kona Mthatha maxelo ta kha ku kwala ka 23 ta kha ku maxelo yo saseka xikan'we na kona kwala East London la nga ta kha ku kufumela kona kwala ka 22 kambe a Western Cape maxelo ta kha ku va ehansi ku titimela loko langutisa kona kwala Cape Town Hermanus xikan'we na kona kwala a Cape Agulhas Vredendal na yona ta kha ku maxelo ya le hansi swinene kambe ku kufumela nyana loko langutisa kona kwala Beaufort West yi nga ta kha ku kwala ka 23 wa ti-degree kona a Lydenburg na kona ta kha ku maxelo ya kahle kambe Northern Cape yi ta kha ku maxelo ya le kufumela nyana loko hi langutisa kona kwala Springbok na kona kwala va Calvinia kambe ta kha maxelo ya hansi loko hi langutisa kona kwala Sutherland xikan'we na kona kwala Kimberley Kuruman maxelo ya ta kha ya langutisa ku saseka eka siku ra mundzuku kambe Free State ta kha maxelo yo kufumela na kona Sasolburg ta kha kwala ka 22 xikan'we na kona kwala va Bethlehem xikan'we na kona kwala loko hi langutisa kona kwala a Bathoville na le Kroonstad kona xifundzenikulu xa le North West maxelo ta kha ku kufumela ku kufumela swinene loko hi langutisa kona kwala va Rustenburg xikan'we na kona kwala va Potchefstroom hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo riperile.